Hello, my viewers. Aji yate moi la sathi, tai bi ekta YouTube channel khuli kena ase. Aji apni log log kura toh bishi khushi. Thank you. To, apni la channel la naam toh muk te najabai, bishi lamba apni update kura pra. Apni la channel la naam toh Electrical Update Longleng eneka loi na? Oh. To viewers, etu moi la sathi pra tai laga, tai iman saal bi hua nai, tai etu YouTube channel khuli kena. To eni apni la subscriber toh 800 plus. 800 plus eneka ase na? To tai la channel toh etu moi eta koa nishina, moi etu moi la kiba te YouTube te etu description te hali dibo. Apni khan pra napahori kena tai ke bi support kuri dibi, moi la sathi ke. To tai ke moi eni short video ekta banai ase, yate tai ke eni short video loi kena tai ke eni ekta interview lobo koina etu moi la sathi logot ahi kena ase. To means, moi tai ke ekta duita he huti kena, sathi ke kiba kuribo, suru kuribo. Means, apni channel toh khuli kena toh iman saal toh ja nai toh, na? Ketia suru hoisile? May mohina te start hoise. May na? This year, hoi. To, eni, apni la, etu moi la viewers khan ke, apni laga, eni, bosti khan, aro etu khan eni ekta duita hoile bi koi dibi. First of all, moi la sathi ena moi YouTube channel khuli na thika pra ena apni la platform te ahibi ena time dia karne bishi khushi pa ase. Aro moi la naam toh Lunglong Phom ase, aro bosti toh Nyan bosti ase. Hoile bi moi la YouTube channel naam toh Electrical Update Longleng koina loi. Ena ase. Acha, acha, acha. To etia koa nishina tai la bosti aro tai etu YouTube khula etu khan bi tai sob koi dise. Especially ama khan eni police aro police department, moi bi police te ase, moi la viewers khan pra bishi bhag pra tu jani ase. Aro medical line te, department te, nurse, doctor khan, aro apni khan etu lineman khan dukh pa bishi ase de. Hoile bi etu majo te bi ama khan eni, moikhan police khan bi eni 24 hours ase. Ketia bi thana toh bon nokuri toh. Sabai khan hoile bi branch alag alag ase. Aro nurse, doctor khan bi patient toh ketia ahibole najane toh. Apni khan bi ketia bi apni khan la office toh bon nathake toh. Hodai rati thake, etu jaga te eneka hoi, etu jaga te eneka log pai, eneka eneka situation toh aro sob te toh eneka happen hua toh apni khan ase. Aro moikhan toh kobo gole toh eni situation bia hoise, nohoile ki ki eneka hoi time te moikhan laga life nimite bi danger toh etu hi ase, hoile bi apni khan nimite toh aji normal ase, means aji toh eko nohobo laga nai de. Apni la life te toh ki hobo second te lagai ase. Bishi dikdari, moi kobole mon ja toh. Etu karne especially public khan pra apni khan ke moi pra loi kena koi ase. Light jaise koile, nohoile toh kiba ekta transformer line te kiba ekta connection thik nohoi kena eni phutise, nohoile kiba eneka hoise koile toh, lineman khan nabanai, eneka public khan pra bishi blame kura thake. Etu khan laga, apni khan dukh pa laga keneka hoi, etu olop short pra moi la viewers khan ke eni koi dibi. Apni etu question uta toh bhal ase. Moikhan sathi pra koa nishina, apni khan toh moi eni apni khan la logo na thumbnail kobo, sipai khan la, yate toh sacrifice koina ase. Toh moikhan la toh, moikhan la power house te hobi, kote hobi, danger ena likhina ase na. Etu pra moikhan la life toh apni koa nishina aji duijon ena bhal ase. Hoile kali toh moi toh danger thik khara kurina ase. Etu pra ki hobo najane. Moikhan la life toh eni short te moikhan eni birai thake. Ki hobo na koina na. Toh moikhan etu danger jani kena moikhan all Nagaland ini power department sob manu moi nohoi na. Ini mon bi restless. Kile ghor te boile bi yate bi mate, nohoile yate kiba hoi na nohoi ena na. Moi khan toh restless he thake. Church te jabo ena koile bi toh shirt khan halibo ki ki thaka time te bi aro line short hoise koile toh church te jabole laga toh ulta dressing change kurina ini line short bonabole jungle te nohoile kot te jaga te ini jabole ulai jai. Etu para moi viewers, apni la viewers khan ke kobole mon ja toh, moi khan toh society sob te involve kuribole bi mon jai. Hoile bi aro moi khan la duty ekdam heavy hoa para church jabole bi bhal para napare. Nohoile ini society kiman ase yate involve kuribo koile bi yate bi time dibo napare. Ena bi hoi jai. Kile moi khan la kam toh danger hoa para toh change kurina potabole nohoi toh. Moi khan jai na kuribo laga ase. Etu para ena kurina jai. Toh moi huna hisab te toh poila toh aro public khan para bi najana time te toh lineman ke ini ghor tak aina bi mara bi mare. Nohoile ghor ke bi ki ki thakise. Hoile bi moi ajikali khushi pa toh public khan ke bi moi khan toh dukh para birai. Aro public khan para bi etia toh understand ini etia toh lineman khan la dukh bi olop buja para toh khota kura, wish kura toh ekdam bhal ase. Hoile bi moi khan ini dukh pa toh moi khan every month poisa napai na, work charge hoa para na, ena dukh pa etu ase family te na. Ase, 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 ase. Thank you. Aro ekta, ini apni etu apni la department te apni ki sal para join kurise? Moi 2014 te join kurise. Hoile 14 years to fix. Fix leave koina moi khan thake. Acha, acha. Thaki na aro skill interview di kena 2015 April ena skill ena hoise. Acha, acha, acha. Sabi viewers, to tai etia koa nishina, tai ini 2014 na, ena te join kuri kena aji tak, moi hisab te ena hoile to aro 14. Ini 18, 17 to hoise to, service to. Moi join kuri na to. Join kuri na aha to na, 17. Ini fix la hoile to 13 running, hoile bi skill pa piche te to 12 running na ase. Oh, acha, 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 acha. To ini hoile to regular bi howa nai? Howa nai. Sabi. Kiman dukh pai na etu, moi hisab te to regular howa nai koile to salary bi kumti thakibo. Hoile bi etu para tai, etu para iman moikhan public khan nimite bi aro tai la family nimite bi tai moikhan nimite bi bishi sacrifice kuri kena life di kena tai ena la duty kuri kena ahi ase. Ama khan public khan para bi etia toh age te tai koa nishina bishi ekta understand hoi jaise. Main etia toh poila apni koa nishina ghor te tak bi ahi kena mara etu bi moikhan bi huni thakishe, ena la bi thakishe. Etia toh bishi bhal ase. Aro tai etu olop pa para tai family bi chulai kena ahi ase de. Etu para apni enika koi dia nimite bishi thank you, khushi paise. To etia koa nishina main last phale ahibo. Apni para YouTube khula toh, age te first te bi koise olop short te, apni YouTube khula toh means etu apni etia channel te koa nishina Electrical Update Longleng eneka di kena ase. To apni para etu means ki nimite ki hobo, mean etu ki nimite apni etu eneka channel la naam hali kena apni etu YouTube toh khulise? Apni khula toh. Moi etu YouTube khula toh, ene apni etia koa nishina, moikhan la dukh toh poisa toh ene kumti kobi, ene 6 plus, 5 plus ena ena workers khan la toh. To moikhan ene sacrifice kurina, rati te bi, din te bi moikhan kam kuri. Moi eklai nohoi de, power department moi dukh pa nishina moikhan power department moikhan staff manu sob ena dukh pai thakibo. Hoile bi all Nagaland te moikhan ene khota para toh sob ke kobo napare na. Kam kurina aina toh sob ke kobo napare. To moikhan all Nagaland te moi bhabile aro YouTube etu electrical la moikhan lineman staff toh bhal para toh nathike. Ena thaka para moi bhabina, hat moi toh najanile bi naparile bi YouTube toh khulibo koina moi Etu bhabna para moikhan la dukh toh dikhai dibo lage public ke koina khulise. To moi etia moi la same department he ase naki? Khemjong na Chang hobo na, etu moi bi najane de, hoile bi Yan Lifestyle koina ekta ase. Acha, acha. Tai ke taba aro moikhan power department la moi update kura nisna kore, aro tai toh aro alag ene vlogs khan bi hali thake. Etu para tai etu ekta ase. To aro moi khushi pa toh moi ena najani kena YouTube kina use kore, kina upload kore, nohole kinaka ena thaka time te etu moi la sathi ase. Moi duijon toh 2017 18 para jana jani hoina ja. To etu moi la sathi toh oi jani thakibo, tai toh Urangkung manu ase. Aro moi bi age te koa nisna Nyan manu ase. Hoile bi moi la sathi para toh moi ketia YouTube khulise, moi najana toh sathi para he eneka kuribi, ena kuribi koina aji etia tak ena moi ke support kura, ena hoa para moi apni ke bi bishi khushi pa ase. Aro moi ke modot kura toh, moi para toh apni thikina toh eko dibo naparibo, hoile bi Isor la blessing toh apni bi pabo koina moi bi apni ke koi di ase. To tai koa sob huni loise, ama khan sob pra. Moi bi ini, moi bi jani kena toh shuru kura nai de, moi la side phale pra ekta kotha. Moi pra bi at etu ase, enika bi khula nai. Moi laga etu channel te bi moi la viewers khan pra hoile bi sob pra check kuri saile dikhibo, moi video upload kura toh. Especially moi pra ini moi kobole mon ja toh, moi 2018 last 19, ini 19 kobi, ena time te moi hosa toh moi la YouTube channel thakise. Thaka toh, etu time te ama khan sob pra jane, COVID-19 ahise toh. COVID-19 ahi kena moi quarantine te moi etu Kohima Dimapur te thaka khan, aya khan ke moi pra card kuri kena, ene puila toh etu first COVID-19 corona ulai time te toh bishi bhoi lagi thakise, chubole bi napari kena. Toh eneka hoi kena moi duty kuri time te moi short short video upload kuri thaka toh 27K pungji time te moi la YouTube channel toh hack hoi jaise toh. Eneka hoi kena etu YouTube khuli kena thaka, especially moikhan etu, moikhan la Konyak tribe aro etu ini alak khan ke bi takhan toh moikhan la age te thaka khan hi ase. Takhan ke huti kena etu ki hoise, moi la channel link te ki ene ena hoise, hack hoi jaise koina takhan pra sai time te, etu toh nohobo. Etia toh naparibo koa karne 27K thakise. Eneka thaka toh moi nakhuli kena thaka toh, aro moi la viewers khan bai, video toh, YouTube toh khulibi, khulibi koa karne moi nakhulibo koina, kile ekta subscriber pabole mamuli dikdar ase de, sidai sidai viewers khan pra sai thakibo hoile bi moi pra, thik ase koina khula toh, moi hosa video upload kura shuru hua toh moi 2024 para ase ami bi. Hoile bi khuli kena rakha toh March date 10, 2021 te ase ami. Eneka kuri kena rakhi kena toh aro manu ana nishina moi olop interest bi ene loss hoi ja para moi ene bhal content anibo napare, ene bi government duty ja karne. Eneka hoi kena moi para moikhan church te, especially moikhan ama la pastor para loi kena moikhan church te gana kura, moi moikhan gospel team te ase, ena kuri kena gana khan kura lagai upload kuri thakise ami bi. Eneka hoi kena kunba para hika khan bi ase, hoile bi moi para nijor moi kineka pare etu para moi para bi shuru kura ase. Manu nishina moi la subscriber toh etia eman toh nai de. Etia 4K pungji bola ase, 4000, 4K pungji bola ase. Hoile bi moi apni ke ekta khushi pa toh aji moi bi eneka apni bi 24 hours duty thaki, moi khan bi duty eneka thaki hoile bi aji apni para time olop hoile bi moi ke eneka dibi koa karne ahake aji moi bi olta moi bi apni ke bishi khushi pa ase, moi ke mata karne. Ene hoi kena etia toh yate kiba kuribo toh moi short break ekta kobole mon ja toh moi la subscriber bi eman nai, olop bi ase, 3K, 4 pungjibole ene ase. Etu karne parise koile toh moi la channel link bi, moi tai la channel link bi moi description te rakhi dibo. Morom para moi la subscriber kiman ase etu para tai ke morom para subscribe kuri dibi, like share kuri dibi. Ena kuri kena moi apni khan ke hope ase. Aro next te bi bhal content anibole try kuribo. Ene hoi kena tai laga channel moi description te hali dibo, subscribe kuri dibi. Ena hoi kena last pale, last eni ekta short kobole mon ase na nai, yate khatam kuribole? Last, apni la viewers khan ke eni moi request kuribole toh hoi, apni bi iman kiba toh nai, subscriber apni koa hisab te 4K ena he ase koi ase, toh moi bi one bi pongja nai. Etu para hoi, moi la viewers toh nai, toh eni apni la viewers khan ke request kuribo ulai, toh apni la viewers ke kobole request kuribole mon toh moi ke bi 1K pongjibole toh morom kurina subscribe aro like toh kuri dibi koina etu koi di ase. Thik ase, thank you. To tai koa nishina, tai la to 800 plus enika ase de. To 200, 300 to ki 1000, 2000, 3 kiman ase moi la subscriber pra, tai ke morom pra uthai dibi aro moi sai pali pra moi la naam loi kena tai ke comments aro subscribe kuri dibi koi kena short pra etu koi di ase. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye.